Nir malä kɛ nhiam kä nasin kɔn tin ba ruac ɛmɛ ba jɛ liŋ, bia kä mal kä Nuɔr Online TV. Ruac ɛ banɛ kuɛn banɛ ruac kɛ kui̱ Gambela kɛ kui̱ kumɛ kä mɛn pay kuany kä Gambela kä Ethiopia. Ɛ kɛn kɔn wä rɛy ruac ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ kä Nuɔr Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Dee jiök ɛn ɣöö ji̱n nyuakɛ kɛ nasin kɔ̱kiɛn tin kɔn tin nhɔakɛ jɛn ɣöö dee kɛn lɛr ɛ liŋ kɛ kui̱ Gambela kɛ ta̱a̱ da̱a̱n lɛt mal lɛt rɔɔdɛ kɛ jɛ kiɛ ta̱a̱ da̱a̱n ciek nath kɛ jɛ rɛy wec kä Gambela. Go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi subscribe kä bi jɛ nyuak kɛ nasin kɔ̱kiɛn. Ɛn lɛr bal ŋɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kui̱ kumɛ kä mɛn te rɛy wec kä Gambela kä Ethiopia. Canɛ jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö kɛ kɔr gua̱a̱th ɛ ci wee ca Gambela ca jɛ kuny kua̱r da̱ŋ rɛw ti gɔw. Ca ciek kɛnɛ wut ca kɛ kuany ɛ lo̱ bi kɛn Gambela ɛ bi kɛn ɛ bo̱o̱th nhiam kiɛ bi kɛn ɛ naŋ nhiam. Ca kua̱r da̱ŋ rɛw tëë kɔn tëë te lät ni kɛ nhiam ca kɛn da̱ŋ rɛw ca kɛ woc. Ni kɛ ben kua̱r da̱ŋ rɛw dee ti ca guic ɛn ɣöö gɔwä kä ɣöö bi kɛn Gambela bi kɛn ɛ naŋ nhiam. Cu kɛn ɛ go̱r ɛn ɣöö kɛn bikɛ lät ɛlɔ̱ŋ ni kɛ bendiɛn. Cu nɛy diaal kɔn ti rɛy wec kä Gambela cu kɛrikiɛn diaal cu kɛn kɛ päl. Tɛ̈rikiɛn gagaknikiɛn cieŋ ti jiäk diaal tëë kɔn tëë ca lät kä kɛ kiɛ tëë ci kɛn kɛ lät kamnikiɛn cu kɛn kɛ päl kɛ go̱r kä ɣöö bi mal bɛ ti wanɔ. Lat kɛnɛ mɛ nɛy diaal kɔn ti kä Gambela kɛ luthdiɛn kɛ kua̱r in kɔn tin pay ben. Ci bär kɛn a nyuak kɛ community tin kɔ̱kiɛn kiɛ ji̱ dho̱r tin kɔ̱kiɛn cikɛ ben gua̱a̱th kɛl kɛ ɣöö bi kɛn ro̱diɛn mat ɛ la kɛl kä bi kɛn mal bi kɛn ja ti wanɔ. Lat in lɛt kɛnɛ kɛn kua̱r da̱ŋ rɛw tin kɔn tin pay kuany in tämɛ rɛy wec kä Gambela ɛ lat mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. A ŋot kɛn kɛn in nyuur rɛy muktämni, la muktämni kɔn tin la muktämnikiɛn. Ci kɛn ɛ go̱r ɛn ɣöö nɛnɛ bi kɛn jäl wi̱i̱ diaal tin te piny Gambela ce̱tkɛ waridani kiɛ districtni kiɛ dho̱r tin kɔn tin te piny Gambela bi kɛn kɛ jäl. Jäl kɛn wi̱i̱ diaal kɛ ɣöö bi mal te wanɔ rɛy wec kä Gambela. Kɛ ɣöö nhɔk kɛn ɛ gua̱a̱n ɣöö dee Gambela dee a tekɛ mal. Ci kɛn ɛ guic ɛn ɣöö nɛnɛ ɛ la ɣöö ja̱l yɛn kä kɛn wi̱i̱ diaal a tɔ̱ kɛ ɣöö kɛn cikɛ wä kä mi cɔal kɛ Majang zone. Cikɛ nyɔk ɛ jiɛn ɛ tämɛ ci kɛn wä kä Larɛ kiɛ Kuäär Gäŋ. Cikɛ nyɔk ɛ jiɛn ci kɛn wä kä Nyin ɛ Nyaŋ, bikɛ nyɔk ɛ jiɛn bikɛ wä kä Wanthua. Bikɛ nyɔk ɛ jiɛn bi kɛn wi̱i̱ diaal kɔ̱kiɛn bi kɛn kɛ ja̱l kä bikɛ nyɔk ɛ jiɛn bi kɛn wä kä Nuäär zone kä Anyuak zone kɛ jiɛn yɛn kä Nuäär zone. Ɛn ɛmɛ lat kɛ jɛ kɛ kui̱ malkä. Bikɛ wä kä Nuäär zone gua̱thdan, bikɛ wä kä Majang zone, Anyuak zone gua̱thdan ɛn ti bär tekɛ thi̱n. Ala Doctor Gatluak Ruɔ̱n Jɛl kɛnɛ ciek in cɔal kɛ Alemitu, Alemitu jɛn kuäär ɛn nhiam guɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ ɛ Doctor Gatluak Ruɔ̱n ɛ la kuäär ɛ rɛwdɛ. Kɛn da̱ŋ rɛw ci kɛn tëkdiɛn ɛn tämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ci kɛn lath kä ɣöö bi kɛn nööŋ ni mal rɛy wec kä Gambela a thilɛ mi dɔ̱diɛn. Ɛ jɛn mi jäl kɛn kɛ jɛ ɛ lo̱ jäl kɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa, mi dee kɛn nɛy diaal tin kɔn tin te piny Gambela dee kɛn kä mat kɛɛl. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n ɛn jäl kɛ kɛ kɛɛl inɔ. Go̱r kɛn ɣöö bi kɛn tɛ̈r diaal kɔn tin tuɔɔk rɛy wec kä Gambela bi kɛn kɛ woc, bi kɛn kɛ coth. Bi kɛn go̱r duɔ̱ɔ̱p in gɔaa dee Gambela dee kɛ ja̱l kamnikiɛn kä ro̱diɛn. Ci ɛn tämɛ rɛy wec kä Gambela cɛ tuɔɔk inɔ ŋuɛ̈ni jäl kɛ kɛɛl, ŋuɛ̈ni bär cu mɛni ŋuɛ̈ni nuääri. Jäl kɛn kɛɛl, ŋa̱r kɛn kɛ basketball kɛɛl. Ɛn tämɛ naath thi̱n kɛ ɣöö ba mi cɔal kɛ football competition kiɛ basketball competition mi bi kɛn kɛ bɛl ni diaal kɔn te rɛy wec kä Gambela bɛ kɛ mat kɛɛl. Naath thi̱n kɛ ɣöö ba nɔmɔ ba jɛ la̱t kɛ go̱r kɛ ɣöö bi mal bɛ te wanɔ, bi kumɛ nɛmɛ bɛ la kumɛ mi gɔaa mi thilɛ riɛk mi dee tuɔɔk thi̱n kɛ duɔ̱ɔ̱p dan in ca kɛp kɛ jɛ, bär kɛnɛ nuääri. Kuackɛ mi bi tuɔɔk in te nhiam duŋdɛ ɣöö mi ŋa̱ckɛ lo̱ŋ ɛn ɣöö ci mal cɛ te wanɔ rɛy wec kä Gambela. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ nhɔk nɛy diaal nhɔk kɛn mal ɛ nyɔk ɛn walɛ ci nɛy diaal ci ɣöö kä Abuɔl. Ŋäc kɔn Abuɔl ɛ jɛn naan gua̱a̱th thieek kɛnɛ Nuäär ber ber sɛp in la naath ɛ nak thi̱n ɛ wen. Ɛn tämɛ ci nɛy diaal cikɛ jiɛn ci kɛn kä Abuɔl mi la wec bär kɛ ɣöö bi mal bɛ wä te thi̱n. Ɛ lo̱c ca tɛ̈r diaal in kɔn ɛ ci tuɔɔk ca kɛ pa̱r wec kɛ gua̱a̱th mi tɔt kɛ ɣöö ci kua̱r ti ji̱ di̱i̱ni cikɛ te thi̱n. Kɛn kua̱r a ti la̱tdiɛn ɣöö bi mal bɛ te wanɔ rɛy wec kä Gambela. A jɛ lɛ dan dee kɔn liŋ nɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä Nuɔr Online TV. Go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak nath in kɔ̱kiɛn ban lɛni jek kä lɛr tin kɔ̱kiɛn tin bi ben kä Gambela kɛnɛ wi̱i̱ diaal tin kɔ̱kiɛn. Bia tekɛ mal. Bye bye.